Yiántu añárar Ucemon sábe de asé bout hotá hoiyé, onora fúinno de faijjó dui dinor bútore. Te yiántu Ucemon sábe ziyán message diyé, Ucemon sábor hotá óilde, muúmikká 40 dinor bútore de asé uggúa boiçók óibo. Boiçók íbar maze de asé duniyar dhoóñr dhoóñr court hañsari, dhoóñr dhoóñr judge ókkole Rohingyalla ekkán fáisala zaibo, ahéri fáisala noóileyo, ahérir agottú ekkán fáisala ziyán goittó sar. Yían goríbar cómot maze onora mani golot nogoijjó, honó problem nogoijjó, sóñçottú sóñço, dhoóñrottú dhoóñr. Sóñço goilleyo yíanore dhoóñr gorí thaniyóre lamba gorí ziyán koumolla óiye yér yían óito nodibó, yían noóibo. Ar dhoóñr goilleyo ziyán óito sar yían noóibo. Étolla koumore message de ki, 40 dinor bútore onora honókkán hórkot endilla nogoríba. Hotá yían icára ki koumor uore goijjé dé? Náki Rohingyar hátiyar dóijje dé tonzim zibá Arkanor zominor maze aijja 8 bosór fán asé. Allah ítarar hefazot goijjé, zibáre koume, fura Rohingya koume support goré. Náki híbare icára goijjé dé hotá yían? Yar agor hotá ekkán gorí aní añára. Moidanor maze military loi fight gorí dibo ARSA, Mog bagi loi fight gorí dibo ARSA. Lekin military o hókumote giya duniyaiye nosá, Bormar honó koume military hókumotore nosá, illa military support gorí dibo baade. Military r mosola no aiyér. Mosola óiye dé Mog bagi ókkolor. Mog bagi zotó maze Arkanore kobza goijjé, añárar Ucemon sáb óite loi ze dun activist ókkol asé, bekkúne Mog bagir fúañti leththe goríyore Rohingya koumore Mog bagir háte maze dito sail. Aijjó foijjonto dibolla ítara duniyai loi uddúa mili ei cokkor íbar maze. Ki hoiyí buijjó né? No buzó malla Rohingya koum. Añárar Ucemon sáb óite loi ze dun activist ókkol asé, ítarar plan óilde duniyai loi uddúa miliyóre Mog bagir hátor maze Rohingyare tuli don. Hotá buijjó né yá? Lekin Mog bagiye Rohingyare Rohingya hoi manoyar bútottu no maniyó, no manibo ítara. Tóile ítara muúmikká ziyán fáisala zaibo, yían de asé Mog bagire honó dhoilla Rohingyare de asé, Arkanor zominor maze Mogor hátor maze tuli diyóre Rohingya wabesta asé, tarár zagat tará zaigói fariban, yían kucíc goríbo diya. Íbar hotáttu buzá zar diya. Hotá buijjó né yá? Tóile yían no fán. Tuáñra ziín Arkanor maze hórkot ókkol gorór, ibá kúli no hoileyó, añáráttu yían buzá foredde. Cóñçottu cóñço, dhoóñrottu dhoóñr problem no goríba mani, yar age goijjíla de, hátiyar dóri ókkol Rohingyar ARSA tonzim hás gorí, tuáñra Mog bagire maijjíla de, híin no goijjó, Arkanor maze fight no goijjó. Arkanor maze Mog bagir hélaf fight no goijjó, íbar hotáttu uçódde. Buijjó né yá? Yar baade arekkán hotá hoiyé. Ucemon sábe yar age de asé nize baze hoiyé de onora fúinno. Añára Mog bagire Mog bagi hoiyúm de. Yakhain Teddo no hoiyúm. Yakhain Teddo mani añára íbar izzot gorí de endilla mani uçé. Íbaye nize hoiyé de, añí banai hoiyé de no. Hotá bekkúne fúinno, añárar Ucemon sábor hotá. Mog bagire añára Mog bagi hoiyúm de. Yakhain Teddo no hoiyúm. Aijja íba ki hoór? Arkan Army hoiyóre hoór. Onottú aijjó de Mog bagi hoiyóre hoón accíl hotá. Ó Ucemon sáb. Rohingya koum ebe bekuf óileyo, ó bazi, ebe duror bekuf niya. Ucemon sáb, onora zeddúr buzór, Rohingya koum ebe duror bekuf buli añí buijjó de né. Onora ziyán fáisala zaito sór, yíanor moksód ki, maáni ki, koume no buzé yían thaijjó né. One zibá icára goijjó, ín koumoré goijjó de no to. Arkanor maze zibá fight gorér, híbare Mog bagile maramari no goríbolla icára goijjó. Ekkuwar kúliyóre hoó na. Koume buzí faran bazi ókkole dugún gúrai gelo hoó fore. Koum agor dhílla dur bekuf nái, hoóidde no niki, aijjó ki bekuf buzó de né koumoré yá. Ó bazi, enke hotá yá Ucemon sáb, enke hotá ó bazi. One ezzon, onora e dui ezzon, koumor bútore buzóiya ar nái de, en buijjó niki? Koum be dur bekuf niki? Ehón internet zomana, duniyait to uri giyé goi, technology zomana. Zar zar, zon zonor hátor maze mobile. Zon zon, zon zonor asé duniyari dekér. Te koum be dur bekuf niki, onora ze dur bekuf buzór bazi ókkol. Kúliyóre kiyólla no hoilla one? ARSA, tuáñra fight no goijjó Mog bagi loi. Añára duniyai loi miliyóre Mog bagi loi, Mog bagir hátor maze Rohingyare tuli dibolla saidde. Military to honikka no sa. Rohingyaye no sa military. Mosola óilde Mog bagir. Ze Mog bagire one Mog bagi hoibolla buli koumore de asé message dila. Yakhain Teddo no hoiyó mara en hoila. Aijja hé Mog bagire one de asé, hé? Arkan Army hoiyóre hoór. Tar mani ki? Duniyaire onora hoito iyóre Mog bagir átor maze Rohingyare tuli dibolla sódde mani nila no uçón né ba, koume yián buzí no faren, thaijjó niki? One ziyán message diyóre kúli kiyólla no hoila? Kúli kiyólla no hoilá, kúli hoitá bóliyore, onore attack gorí táile goittó, attack gorá foille goittó, noóile no goittó. One edún gúrai geraiyóre, koumoré búla baikká di, mani de uán uçór bazi ba, aib no goijjó, buzóiya aññí ezzon. Ar honikka buzóiya no, Rohingyar bútore, héndilla beçain nái. Héen buzó de malla. Ói se monsak buijjó né? Héndilla golti no goijjó bazi. Koum bekum nái. Koum bekum nái. Tuáñra zeto dilla salak óiba, koum onottú salak. Koum onottú bout beci salak ehón. Koumoré búla baikká di no faribá. Koum agor dilla bekum nái. Ehón Rohingya koum, bacca gura fua foida óibar somot ze mar feçot táite 10 kelas fas óiye. Hotá misá no. Ajib mikká laibo. Ajib no. Mar feçor bútore táite fua íba, Rohingyar fua íba 10 kelas fas ói aiyé de. Baki gín duniyait táki fore de. E durot Rohingya koum ehón buijjó bazi. Rohingya koumoré héttor bekuf buli no buijjó. One ziyán message diyó, Arkan Army re tuáñra Rohingyare gosái dibolla buli duniyai loiyóre miliyóre faisala yián goríbolla soódde yián. Zodi Arkan Army re tuáñra maródde óile, tóile uán no óibo. Étolla tuñí Arkan Army re giya, ARSA re, ARSA zodi tuáñra zodi Arkan Army re maródde óile, Mog baire maródde óile, duniyai ziyán faisala diyé sar, Mog baire tuñí Rohingyare tuli diyó sar, yián no óibo. Eén hoibolla soódde one. Buijjó né? Yián ki koume no buzé, buijjó né? Koume no buzé, buijjó de no bazi? Aijjó koumoré bekuf buzór. Onora Amerika zai settle óiyo, Australia, oçé oçé zaiyóre, Canada zaiyóre settle óiyo. Te, Arkanor zorurot no. Lekin Rohingya koumottú to zorurot. Rohingya koum Arkanor azadi saáde zan di óilo. Arkanor azadi Rohingya saáde zan di óilo. Eçe honíkkar eçe, honíkkar eçe gulam boni bolla táki bolla saádde no. Gulamittú azad ói bolla saádde Rohingya koum. Añárar moto gulam boni bolla saádde no. Buijjó né bazi? Onoráttu ekkán ham gorón accíl de yián no goríyore onorá aijjó bekuf gorór. Yar age de onorá golot goijjé de no, onorá goijjé de dehá dile beci dehá diya foribó. Dehá dibolla no sainné. Yá, yá no golot no goijjó na. Yá koumor akéri buijjó né bazi, añí akérit ekkán hotá hoi. Koumor ham koume goríbo. Koumor azadi koume loibo. Onorá yián amar disturb no goijjó. Military hókum ók, Mog bagi ók, duniyai ók. Wokto ibár maze Rohingyar hók Rohingyare hámaká 100% te ya, ya gainu Rohingyare azadi diya foribó. Rohingya koum duniyattú noóile fúrai zaibói, noóile azadi loiyóre zaibói de, incállah, Allar modot loi. Yián akéri hotá, uciyar mozak mone raikkó. Buijjó né? Koumoré duka, duka no diyó. Tuñí ki goittó soódde, icára har uore goródde, nosiyot haré goródde, ín koume dóri fare. Koumoré héttor bekuf no goijjó bazi, buijjó né? Añí ar hoibólla no sainné, baki Rohingya koume hoibó onoré. Hotá buijjó né? Añí koumoré ekkán message ditam mone hoódde ki zano né, mor báiyain? Mui hono beci buzóm, beci zanom, en no. Ikká no buijjó? Mui zeddúr dehómor, zeddúr buzómor, li wajhillah, Allar waste, lillah, lillah. Koumor musibotor októr maze, koumoré mui sóiyi buli buzi, mui nize sóiyi buli buzi, nizor koumoré sóiyi gán dahái diyé amar mor báiyain. Mor buzá golot óit fare, lekin mui dehómor de Allah buli sóiyi. Etolla mui koumoré message diyé amar de sóiyi buziyóre. Yián ki zano né? Ó fura Rohingya koum ókkol. Rohingyar activist ókkole hók loi dibo, foila cúrur maze ikká onora héyal gorí no táikko. Activist ókkolor uore félai di Rohingyar hók loi dibo, en hoiyóre activist ókkolor uore borosa gorí no táikko. Ar duniyai hók loi dibo, duniyair uore borosa gorí no táikko. Mog bagi ye de asé Rohingya, Rohingya manibo, añára théng tuli boi táki, en hoiyóre onora borosa gorí engori boi no táikko. Military hókumot asé Mog bagire duñraiyóre Rohingyare de asé azadi dibo, Rohingyare de asé hók hárile diyan dibo, yián uore borosa gorí théng tuli boi no táikko. Ine honikka Rohingyar hók loi no dibo. Há, dibo. Ítarar zorurot zeddúr fore, ítarar faida raki, muntu raki, héçe zodi Rohingyar dikkana faida aiyé de endilla óile, gorí diya fore de endilla óile, endilla goríbo de. Ín bekkún zar zar boitta te te faida tuiya. Ítarar faida sára ek kodom uddá no mare. Añí hoi di zedún nam dóijji. Ín bekkún endilla. Rohingya activist loi duniyai foijjonto. Ín zar zar faida te te dua de. Ó bazi ókkol, ó Rohingya mamain ókkol. Age no buzíle ehón buzó. Hók hoi de hona zano né? Rohingya hók faibar torika yián ki zano né? Foila cúrur maze Allaye mouka añára Rohingya koumoré diyé de ibá, ibá sonari mouka. Ibá ahéri woktór maze añáralla, Rohingyalla, hé, ibá sonari wokt. Ibá golden time. Yián, wokto yián, e niyamot yián Rohingya koumoré Allaye diyé de. Añára Rohingya koumottú yiánore kodor gorá foribó. Allar diya niyamotore añárattú kodor goríyore ettú faida tula foribó. Barbar no aibó mouka, zindigir maze ebbar aiyé de. Añár funa mozin, zana, zana mozin, buijjó né mor báiyain? Beci Rohingya mara háiye, beci Rohingya haça háiye, Rohingya dhon sompotti hárai felaiyé, gór bari hárai felaiyé, fuain zain hárai felaiyé, maa baf hárai felaiyé, zaga zobin hárai felaiyé. Rohingya Bangladecór zominor uore aijja 8 bosór thambu tole, bazi ókkol. Duniyaye kessú gorí di no fare, Rohingyar activist e kessú gorí di no fare. Tóile ki gorá foribó Rohingyattu? Moidanor maze aiyóre Allah de Allar nobi hoiyé de torikar uore aiyóre juddo jihad gorí nizor hók loi za foribó, ar noóile Rohingya koumottu duniyaittú fúrai za foribó. Ibá Rohingyalla ahéri chance, étolla hoóidde. Allaye diyé de niyamot yiánore añárattu niyamot buli buzí, añára Rohingya koum musolman hísabe Allah de Allar nobiye hoiyé de goijjé de torikar aiyóre, la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah hoi, Allahu Akbar hoi, moidanot lamoi foribó de, ó Rohingya koum ókkol, moidanot lamoi foribó de. Rohingya koumor ham Rohingya zodi nize nize gorí no fare de óile, honókiya Rohingya koumoré kessú gorí di no zaibo, bazi ókkol. Yián onora ehón no zainleyó, hé, zanibálla kucíc goró. Kucíc goró bazi ókkol. Hók loibálla kucíc goró, Allah yián modot goré de. Théng tuli boi táile uite loi dibo, uite loi dibo, boi táile Allah yián modot no goríbo. Ó Rohingya koum ókkol, yá duniyaittú miti za foribó, yá hók loi za foribó, Rohingya Arkanor zominor girós. Rohingya Arkanor zominor girós. Sure gór, girósore góttun elai diyé de bazi ókkol hañdi mariyóre. Ende no. Ó Rohingya koum ókkol, gúm no táikko ar. Ibáre activist buzi, ibáre beci buzi, yá buzi. Hé, ibáre hók loi dibo buzi. Hé, kula damaga yá hók loi dibo buli buzi. ICC, ICJ, holana dosana ine Rohingyar hók di honódin no fare. Illa hono fare de, Allaye fare de. Buijjó né? Illa Allah bade honikka Rohingyar hók loi di no fare. Ó Rohingya koum ókkol, gulamittú azad óibolla kucíc goró. Gulamittú azad óibolla kucíc goró. Rohingyar aidde nosol nosol gulamittú azad óibolla kucíc goró, bazi ókkol. Añára mori giyí goi, Rohingya koum rasta rasta duniyar dorbodor ói giyí goi. Rohingya koumore ar honikka kessú gorí dibar nai. Illa Rohingya koumottú nize baze Allah de Allar nobiye hoiyé de torikar uore aiyóre, Allahu Akbar moidanot lami, Rohingyar hók Rohingyattu lowa foribó, duniyaittú miti zaiboi, ar noóile miti felaiyum. Niyot ibá goríyore. Buijjó né? Ar Arkanor maze zibáye fight gorer Rohingyar hókor jomat, íbar fúañti mili faro, no milileyó ar dháktu zai. Ó Rohingya koum ókkol, zedún tonzim ókkol asó, honikkare gail didde no. Hókkor uore aiyó, hókkor uore aiyó, dúkabazi koum loi no goijjó. Hókkor uore aiyóre moidanot lamo. Moidanot lamiyóre ARSA dile zodi onora ducmon loi mukabela goró de óile, añí ki hoitam? Allar kosom gorí hoitam, añí nize baze onorare support gorí zaiyum. Añí nize baze koumor muúntu onorare declare gorí zaiyum. Hé, añára bekkúne support gorí. Lekin hókkor uore aiyó, juta muta dúkabazir uore no. Hókkor uore aiyó, ARSA dile hókkor uore aiyó, bazi ókkol. Maro moro, hókkolla buli maro moro. Añára hókkolla zan diddi. Honikkare añára onnai gorí de no. Añára Rohingya koumore zulum goijjé de yíanor bodola añára hókkolla añára zan diddi. Añára mari diddi. Ducmon loi añára marat táikkum, moijjum. Maijjum, moijjum, incállah, biiznillah. Tar baade añára hók loi, ekzon táile Rohingya koum.